Wel, Jeremy Miles, diolch yn fawr iawn am ffeindio'r amser a chornel i gael sgwrs efo ni. Chi'n edrych fas ych chi'n agos at lwyfan yr Eisteddfod. Dwi'n meddwl gofyn i chi ddechrau. O'ch chi yn Eisteddfodwr o gwbl? Oedd o'n. O'n i'n mynd bob blwyddyn i'r Eisteddfod Genedlaethol. Dyna oedd yn gwyliau ni bob haf, a dweud y gwir, mynd fel teulu i le bynnag oedd y Eisteddfod a aros mewn lle bach, mewn llety bach. O'n i'n mynd fel teulu a teulu chwaer fy mam hefyd, a hefyd fy mam hi yn Nhad Cu, felly oedd y clan i gyd yna, chi bod. Arbenigedd? Ie, beth oedd yr arbenigedd? Canu gyda'r ysgol, ond hefyd rhywfaint o ddawnsio gwerin, a rhywfaint o ganu offeryn yn y band pres, felly amrywiaeth o bethau. A boi Pontarddulais i chi, dyna lle maged chi. O'ch chi'n llyfurwr oedd y teulu, felly dyna oedd cefndir y teulu, neu effaith y gymuned oedd arnoch chi? Y ddau falle byddwn ni'n dweud, chi bod oedd hi'n gymuned ddosbarth gweithiol Gymraeg, a o ran gwleidyddiaeth y teulu, llyfurwyr oedden ni gyd. Chi bod felly oedd elfen, oedd cyd-destun gwleidyddol penodol felly, chi bod, ond chi bod cymuned Gymraeg a Gymraeg byddwn ni'n dweud ys i'r ysgol. Felly oedd hynny'n rhan naturiol o fywyd cymdeithasol i fi a gweud y gwir, chi bod. A fy Nhad Cu hefyd yn gynghorydd sir a wedi cyfrannu at waith yn y gymuned, a hynny falle wedi ysbrydoli fi pan o'n i'n ifanc iawn, chi bod, i weld bod pwrpas a bwriad os ych chi'n mynd ati myd gwleidyddiaeth gyda pwrpas, chi bod. Aethoch chi i'r Dychen, a bant wedyn i Wlad Pwyl, ac o'ch chi'n gyfreithiwr efo cwmnïau mawrion, hynny yw nid y byd cyhoeddus, ond y byd preifat felly, ynddo fe. Efyd yna oedd y bwriad o dal i fynd yn fannu a mynd ymhellach gymbellach o Gymru ac yn y blaen ag i'r byd hwnnw, neu dath na ryw newid felly ddod â chi nôl i'r byd gyhoeddus? Wel, o'n i wastad yn gwneud gwaith gwleidyddol ar y cyd gyda hynny, chi'n gwybod, fel yn fy amser fy hunan yn gyrchu ag ati. O'n i'n byw yn Llundain ar y pryd, ond hefyd wedi penderfynu falle i ganolbwyntio ar yrfa gyfreithiol, chi'n gwybod, o'n i'n mwynhau wneud hynny hefyd. Ond o'n i hefyd yn gwirfoddoli a wneud lot o waith gyda bobl ifanc yn Llundain, a ges i rhyw foment o sylweddoli falle bod y cyfleoedd addysgiadol yn benodol falle, oedd rai ohonyn nhw yn cael ddim falle cyfleoedd o'n i'n cael yng Nghymru yn y 70au a'r 80au. Felly nath hynny ail ddeffro os hoffwch chi rhyw fath o syniad bod cyfle i wneud cyfraniad gyhoeddus falle, ac wrth gwrs yng Nghymru o'n i moyn wneud hynny. Mae'n teimlo os y llwybr yn dod nôl i fan hyn felly yn gwbl naturiol. A chi'n sôn am addysg, dyma chi nawr yn weinidog addysg ar iaith Gymraeg ac yn naturiol diddordeb penodol iawn gyda cynulleidfa'r weliad hwn yn yr ail elfen yna. Ond fydden ni'n dychmygu gyda'r flwyddyn i ni wedi cael, gyda'r sôn ynglyn â y pwysau'r bobl ifanc a'i haddysg a'r pris maen nhw wedi talu. A dyna lle mae'r blaenoriaethau ar hyn o bryd? Wel, mae'r ddau bortffolio, mae blaenoriaethau yn y ddau bortffolio wrth gwrs, ond chi bod yn y flwyddyn diwetha a 19 mis diwetha, ni wedi gweld pwysau aruthrol ar y system addysg, a chi bod mae angen talu teyrnged i dysgwyr yn yr ysgolion, ond hefyd y staff a athrawon am y gwaith aruthrol maen nhw wedi wneud i allu addasu, chi'n gwybod, at yr amgylchiadau hynny. Dyw e ddim wedi bod yn rwydd, o gobeithio bod bobl yn cymryd cyfle dros yr haf i allu gael rhywfaint o saib a i feddwl am y flwyddyn diwetha, chi'n gwybod, a falle cael rhywfaint o, chi'n gwybod, ysgogiad o'r hyn ni wedi gallu wneud, neu yr hyn maen nhw wedi gallu wneud, dros y cyfnod hynny, wrth bod ni'n edrych mlaen at, chi'n gwybod, cwricwlwm newydd a diwygio pellach yn y system, wy'n siŵr bod lot yn meddwl, chi'n gwybod, bod hynny'n heriol, ond wy'n credu bod angen edrych ar y cyfnod ni wedi byw trwyddo fe, a cael, chi'n gwybod, hyder ac ysgogiad o'r cyfraniad aruthrol mae pobl wedi wneud. Diwygio pellach, chi'n dweud bach nhw yma, a cwricwlwm newydd sôn. Dwi'n mynd i gwestiwn i chi, yr un cymwysterau fydd yna wedyn, yna allu gyda bwyntiau gwahanol a gweddau gwahanol, ond y tygau ar lefel ac yn y blaen. Os na beryg yn fanna o felly bod pethau yn y pen draw ddim mor wahanol ac mor chwyldroadol ag ych chi'n gobeithio? Wel, nid dyna'r bwriad yn sicr, felly mae'r cwricwlwm yn uchelgeisiol, mae'n chwyldroadol os maen chi, ac mae'n bwysig hefyd bod ni'n cael system o gymwysterau ac asesiadau sydd hefyd yn uchelgeisiol ac yn adlewyrchu'r ffordd newydd o fod ac o ddysgu yn ysgolion ni. Felly mae gwaith yn digwydd ar hyn o bryd i sicrhau bod ni'n gallu diwygio y cymwysterau fel i bod nhw yn cyfateb i'r uchelgais hwnnw,
A fel ych chi'n gwybod, wedi newid yr amserlen ar gyfer cyflwyno'r cwricwlwm i gynnig rhywfaint ychwanegol o hyblygrwydd i ysgolion cyfun. Ac rwy'n gobeithio bydd athrawon a dysgwyr yn cymryd falle ychydig o amser yn y cyfnod hwnnw i ymgymryd ar gwaith o helpu siapo y cymwysterau newydd yma. Fel chi'n bod, mae'r arbenigedd gyda ni yn yr ysgolion i allu wneud hynny. Felly, yn gobeithio bydd pobl yn cymryd y cyfle i'n helpu ni os hoffwch chi i gael cymwysterau sydd hefyd yn fodern ac yn edrych tua'r dyfodol. Digon o bobl yn sôn bod y tymhorau ysgol yn perthyn i oes yr arth ar blaidd neu'r arad ar blaidd o leia. Ydy chi'n blid edrych o ddifri nawr ar ddiwygio'r tymhorau? Wel, wy'n credu bod chi bod, ni ddim wedi cael trafodaeth yng Nghymru, falle am ddegawdau am siap y flwyddyn ysgol, siap y diwrnod ysgol hefyd gyda llaw, a falle yn sgil, ni newydd bod yn trafod y flwyddyn a mwy ni wedi bod drwyddi, falle yn sgil y profiad hynny yn ysgolion ni, nawr i'r amser i gael y sgwrs honno. Ac yn y tymor nesaf, o'n bwriadu cychwyn trafodaeth genedlaethol os hoffwch chi. Bydd gan lot o bobl safbwyntiau gwahanol, ond mae angen cymryd y cyfle yma nawr i edrych yn greadigol ar hynny, a'r pwyslais bydden ni eisiau dod i arno fe yw llesiant dysgwyr a staff ysgol, y syniad o gair gap o ran cyffeiliad, a hefyd bod ni'n gallu sicrhau cynnydd yn dosbarthiadau ysgol, bod pob dysgwr yn cael y cyfle gorau, a mae'n sicr bod siap y flwyddyn ysgol, siap y diwrnod ysgol, bod ganddo ni rôl i chwarae yn hynny, chi bod? Mae bylchau wedi cael, mae pethau wedi gwella, ac eto beth ni'n gweud bron o bod weithiau, yn lle bod yn drybeilig o sal, i ni nawr dim ond y sala. Hynny yw, chi wedi defnyddio'r gair uchelgeisiol, sawl gwaith yn barod. Beth yw'r uchelgais o ran y disgwyliad yn yr perfformiad nesaf pan bydd PISA, y corff rhyngwladol yn adrodd nôl? Wel, mae caniad y PISA trydwetha, wrth gwrs, yn ganonogol nhw'n symud mlaen, mae hynny'n dangos cynnydd, mae hynny'n beth da. Mae PISA yn digwydd flwyddyn nesaf. Wrth gwrs, mae hynny'n gyfnod anodd i bob system yn sgil yr hyn wedi bod trwyddo fe. Un mesur yw PISA, wrth gwrs, a rhan o'r diwygiadau i ni wneud yw bod ni'n edrych ar y darlun cyflawn. Ond chi bod fy nod i fel gweinidog addysg yw sicrhau bod gan bob plentyn a pherson ifanc yng Nghymru y cyfle i gyrraedd mor bell ag allan nhw drwy'r system addysg. Ges i fy hun addysg ffantastig. Chi bod addysg Gymraeg yn gynradd ac yn ysgol Slefera a yw'n brifysgol dda, wy'n moyn roi'r cyfle hynny i bob dysgwr yng Nghymru. Y miliwn o siaradwyr a wrth gwrs i ni weithio'n anghofio'r dyblu defnydd ymhlith yr rheini sydd yn defnyddio y Gymraeg o 10% i 20%. Hynny yw, mae'r targed mae wedi bod yn un llwyddiannus o safbwynt bod ni'n siarad amdano fe'n gyson. Mae wedi bod yn y penawdau, mae'n ddigon eglur i bobl, felly fe bod yn ysgogiad. Ond o ran i gyrraedd hynny yw, mae'n ddyddiau cynnar. I ni wedi wynebu blwyddyn anghyffredin o Covid-19 ac yn y blaen. Ond o edrych ar y man dargedau ar hyd y ffordd, dyn ni ddim cweit fel petai ni'n cyrraedd nhw ar hyn o bryd. Felly fel gweinidog newydd, beth i chi'n neud nawr i roi tân dani a sicrhau bod e'n fwy na phennawd ac ysgogiad a thestun sgwrs? Wel, chi'n sicr yn iawn, mae wedi ysgogi, mae wedi ysbrydoli pobl yn credu, a mae uchelgais y strategaeth yn rhannol yn gyfrifol am hynny. Chi'n sôn am dargedau ag ati, ni wedi cyrraedd rhai o'n targedau, ni ychydig ar ôl i o ran rhai o'r eraill, ond dyna pam mae'n mor bwysig bod gyda ni maen i prawf cyson, fel bod ni'n gallu cadw llygad ar hynny, fel bod chi'n gallu sicrhau bod ni'n atebol am hynny. Y peth wy'n mwyn sicrhau yw bod cyrraedd nod y strategaeth yn beth sydd yn draws lywodraethol. Hynny yw, mae gan bob rhan o'r llywodraeth gyfrifoldeb am ddilifro, ond hefyd gyfraniad i'w wneud, a mae hynny'n fwy na jyst edrych ar dargedau o fewn y llywodraeth, mae rhaid sicrhau newid ar lawr gwlad. Dau o'r pethau o eisiau sicrhau ynghyd a cyrraedd yr rhifau yw'r elfen o ddefnydd, fel ych chi'n sôn, a mae hynny hefyd yn rhan un o'r ddwy nod gyda llaw, ond falle un sydd wedi cael llai o sylw, ond pwyslais clir iawn ar ddefnydd a sicrhau cynnydd mewn defnydd a chynnydd mewn cyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg, a byddai eisiau edrych ar bob un ymyrraeth i ni wneud o ran polisi iaith i sicrhau bod e'n cael yr effaith hwnnw. A'r elfen arall sydd yn bwysig, a mae'n gynyddol amlwg yn y misoedd diwethaf pa mor bwysig yw'r pwyslais ar ddaearyddiaeth. Hynny yw sicrhau bod y cymunedau hynny lle mae'r Gymraeg yn iaith, yn brif iaith falle neu'n iaith sydd yn ffynnu ac yn iaith bob dydd, bod ni'n cefnogi'r cymunedau hynny i barhau yn le mae'r iaith
yn ffynnu. A chi'n gwybod, mae angen neud lot o waith yn y maes hynny. A mae hynny'n golygu felly llawer mwy na yr iaith mae'r plant yn siarad yn yr ysgol neu'r iaith chi'n siarad pan chi'n mynd i'r siop, yn dydi? Mae hynny'n ynglyn â iechyd y gymuned honno. Hynny yw, o'n i'n bwriadu cyrraedd na, ond y gwir yw bod ni'n cyrraedd na'n syth, sef un o'r pethau ni wedi clywed gymaint dros y cyfnod diwetha ydy iechyd cymunedau mwy gwledig, mwy Cymraeg yng Nghymru. Ydy mae tai haf yn un o'r rhesymau ni wedi bod yn trafod, ond teimlad yna ynglyn â swyddi, pobl ifanc yn gadael, yr iaith ar drai ac yn y blaen. Hynny yw, sut mae gweithredu? Hynny yw, mae modd siarad yn fod yn uchelgeisiol, mae modd gosod y broblem yn glir, mae modd dweud beth yw'r blaenoriaethau. Beth i chi wrth i eisoes yn neud nawr i helpu'r sefyllfa yn y cymunedau hynny? Wel, o fewn wythnosau i'r Llywodraeth newydd gael ei ffurfio, mae datganiad wedi wneud yn y Senedd, ymatebiad wedi rhoi i'r adroddiad pwysig Dr Simon Brooks ar y silensau yn ein cymunedau Cymraeg ni, a'r rhaglen waith wedi cychwyn eisoes. Felly nawr, ar hyn o bryd, ni'n gweithio ar ymgynghoriad ar gyfer trethu lleol. Dyna un o'r pethau mae pobl wedi bod yn galw amdano fe. Ni'n gwneud hynny dros yr haf. Ni'n dechrau gwaith ar system statudol o gofrestru ar gyfer y sector dwristiaeth ag ati. Ni hefyd yn gweithio i sicrhau bod lleoliad gyda ar gyfer pilot. Mae angen profi rhai o'r pethau yma, fel bod y datrysiadau ni'n dod yn ei blaenau gyda nhw yn gweithio, bod yn effeithiol. Felly mae'r pethau yma'n digwydd nawr, ac yn yr Hydref byddai'n cyflwyno cynllun tai cymunedau Cymraeg ar gyfer ymgynghori, bydd hynny hefyd yn gyfle i bobl gyfrannu at y datrysiadau hynny. Felly camau penodol sydd yn digwydd nawr, ond ych chi'n hefyd yn gosod yn ddigon teg, sialens ehangach na hynny yw beth ni'n gwneud o ran defnydd y Gymraeg yn y gymuned, o ran cefnogaeth economaidd ag ati. A un o'r pethau ni wedi gweld yn sgil y flwyddyn ddiwetha, ac effaith Covid ar addysg, ar ddefnydd yn y gymuned, ar yr impact socio-economaidd os hoffwch chi ar y cymunedau yma, yw bod angen edrych o'r newydd ar sut ni'n cefnogi rhai o'r mudiadau cymdeithasol hynny i ddarparu lleoliadau Cymraeg i iaith i bobl i defnyddio nhw a ffyrdd newydd o weithio. Felly, wy'n mwyn edrych ar syniad yma o ddatblygu cymunedol. Mae gyda chi gymunedau yn aml yn y gogledd a'r gorllewin, lle mae mudiadau cymdeithasol yn gweithio gyda phwrpas o ddarparu, chi'n bod, gwasanaethau lleol, ond mewn ffordd sydd yn benodol yn cefnogi defnydd o'r Gymraeg. A mae rôl bwysig o'n credu, sicrhau bod hynny'n digwydd yn ehangach dros Gymru. Felly, dau gwestiwn sydyn yn codi'r hyn i chi wedi gweud. Y peilot, pryd gewn ni wybod ymhle fydd y peilot? Wel, ni'n trafod hynny gyda lleoliadau ar hyn o bryd, felly'n sicr pan byddwn ni wedi cytuno ar hynny, byddwn ni'n neud datganiad. Ond oes yna ddim nod penodol ar hyn o bryd i weid pryd? Wel, ni'n trafod gyda pobl, mae pobl wedi dod ymlaen i gynnig gyda llaw, felly mae'n amlwg ble mae'r lleoliadau sydd yn awyddus i wneud hynny, a ni wrth i'n trafod gyda nhw nawr, pan bydd y cytundeb i cyrraedd, byddwn ni'n datgan. Ar arglwyd sy'n ei cofrestru, fel chi'n gweud, ni'n gwybod beth yw'r sefyllfa, iawn, cyn belled yna'n mynd, ond chi'n gwybod ymwybodol mae feirniadaeth oedd, wel, mae'n wan, mae'n gyfeiriad, mae'n rhagrithiol i sôn yn weithredu, pan mae jyst cymryd amcan chi o'r broblem, pan mi ni sy'n byw yma, meddyn nhw yn gwybod yn eisoes beth yw'r broblem, gweithredu ni eisiau gweld, a'i cofrestru mwyn sicrhau yn y dyfodol bod yna gap, neu cofrestru, hynny yw cap ar nifer y tai haf ailgartrefi sy'n yna, neu a'i cofrestru mwyn sicrhau bod y trethu cywir yn cael ei talu, neu cofrestru mwyn beth? Cymysgedd o'r pethau hynny. Chi'n bod un o'r pethau sydd yn glir iawn o ddogfen adroddiad Dr Brooks yw bod amryw o'r datrysiadau yma yn gallu gweithio yn erbyn ei gilydd hefyd, a bod cymunedau yn mynnu cymysgedd, mix gwahanol o ymyraethau, dibynnu ar ei sefyllfa nhw. Felly mae rhaid gweithredu ar amryw o lwyfannau, pethau wedi trafod eisoes, ond hefyd newidiadau o ran y cynllun, o ran y system gynllunio, o ran edrych ar ail dau fel categori newydd yn y maes hwnnw. Mae pethau cymleth yn digwydd fyna. Wy yn clywed bod pobl yn dweud mae angen gweithredu ar hynny nawr, ond o dweud y gwir, mae angen sicrhau bod y datrysiad yn ni'n creu yn gyfreithiol ynghyd ac yn effeithiol, neu dyw e ddim yn mynd i weithio. A dyna swyddogaeth Llywodraeth yw sicrhau bod e'n digwydd yn gyflym, yn effeithiol ac yn gyfreithiol, a dyna i ni'n neud. Fydd gyda chi ofn mynd am atebion dadleuol? Na, dyna sydd yn gwbl glir o'r sefyllfa unianfu ar hyn o bryd, oherwydd y gwasgedd ar y farchnad dau, a hefyd effaith
Covid ynglyn â pobl yn adleoli, a hefyd falle y gwasgedd economaidd ehangach yn sgil gadael yr Undeb Ewropeaidd, newidiadau yn economi wledig ni, newid mewn polisi amaethyddol a chefnogaeth amaethyddol ag ati. Mae'r pethau yma'n creu cyd-destun sydd yn golygu bod angen newid camau radical. Felly mae angen gwneud pethau sydd yn newydd ac yn heriol. Felly beth yw'n bwysau yn eich falch amser yn ysgol bwynt i chi'n berson ifanc ar hyn o bryd mae'r gymuned i chi wedi'ch geni a'ch magu yn ddi dim gobeith gyda chi brynu tŷ a chael byw adre yw'r termyn i wedi clywed. Ymhen faint o blynyddoedd y byddech chi'n dweud y caiff y criw yna droi at Llywodraeth Cymru a gweld bai arnoch chi os na fydden nhw o hyd yn gallu byw adre. Faint amser chi eisiau ganddyn nhw felly? Wel, mae'r pethau mae'n digwydd, bydd y pethau mae'n digwydd, bydd y camau mae'n digwydd o nawr ymlaen, fydden nhw. Mae newid cyfraith yn beth sydd ddim yn gallu digwydd dros wythnosau. Wy'n gwybod bydde fe'n grêt sa hynny'n gallu digwydd, ond dyw e ddim. A wy'n credu bod rhan fwy o bobl yn deall ac yn derbyn hynny. Mae rai newidiadau sydd yn newidiadau gall Llywodraeth wneud heb ddeddfwriaeth, ac wrth gwrs ni'n blaenoriaethu y camau hynny, achos nhw'n gallu cael eu cymryd yn gyflymach, ond mae rhai yn bethau sydd yn golygu mynd â deddfa trwy'r Senedd, falle rai trwy'r San Steffan. Felly mae'r darlun yn ychydig yn fwy cymhleth na hynny, ond beth yn ni'n bwriadu wneud yw bod yn glir gyda phobl beth yn ni'n wneud, bob cam yn ni'n wneud, mae bod pobl yn gallu dwyni'n atebol am y camau yna. Mae'r rôl hefyd gyda Llywodraeth leol a mudiadau eraill hefyd. Dyn ni ddim yn lleihau'n cyfrifoldeb ni, ond mae'n ddarlun ychydig yn fwy cymhleth na hynny. Dych chi'n clymu chi o'n at y miliwn y siaradwyr a'r defnydd o'r Gymraeg, i beth yn clywed yn ysod o'r her o ran ffeindio athrawon i ddysgu drwy gyfrwng y Gymraeg a dysgu'r Gymraeg. A dyna chi rai o'r targedau o'ch chi'n cyfeirio atyn nhw lle dych chi ddim wedi cyrraedd y nod, yn bryn o'r targed cynradd o 10%, yn bryn o'r targed uwchradd o just dros 1 ar 15%. Mae hwnna'n anodd yn dydi, achos heb graco honna, yna mae'r busnes o gael mwy o ddysgwyr yn y Gymraeg mewn ysgolion sy'n mynd ymlaen i ddefnyddio'r Gymraeg fel oedolion. Ich chi'n wan mewn man peryg fanna, ydych chi? Beth chi'n neud ynglyn ag e? Wel, mae hynny sicr wedi, mae cynnydd wedi bod yw'r peth cyntaf i weid. Dy'r targedu ddim wedi cael ei cyrraedd cweit, ond mae cynnydd yn sicr wedi bod. Felly, mae hynny'n galonogol, ond mae angen mynd ymhellach yn sicr. Beth ni wedi gofyn i gynghorau lleol wneud yw darparu cynlluniau 10 mlynedd ar gyfer ehangu'r ddarpariaeth o ran addysg Gymraeg yn eu cymunedau nhw. Ac ar y cyd gyda hynny, ni'n gweithio gyda'n rhanddeiliad, y Cyngor Gweithlu'r Addysg, gyda Comisiynydd, gyda Coleg Cymraeg Cenedlaethol ag eraill, i ddarparu cynllun dros yr un cyfnod i sicrhau bod ni'n gallu cynyddu'r gweithlu. Mae amryw o ymyrraethau gyda ni eisoes, a maen nhw'n cael yr effaith o gynyddu'r faint sy'n dod mewn. Wrth gwrs, mae angen edrych falle yn ehangach eto ar beth gallwn ni wneud i sicrhau bod y syniad o bobl yn dod i ddysgu drwy'r Gymraeg ac i addysgu'r Gymraeg i hunan yn uchelgais ac yn nod i bobl, falle yn ehangach nag yw ar hyn o bryd. Ni wedi sôn am ddysgwyr, mewn sawl ystyr o'r gair falle, ond wrth gwrs yn y Steddfod, fe fyddwn ni'n canfod pwy yw dysgwr y flwyddyn. Mae pobl yn synnu bob blwyddyn yn ymfalchio wrth glywed yr rheini sydd wedi cyrraedd y rowndiau terfynol ac yn sylweddoli be mae modd i wneud felly o ddysgu Gymraeg, newid iaith teulu ac yn y blaen. O ran dysgwyr, mae yna sawl cyfeiriad, y rheini sy'n dysgu'r iaith o'r newydd felly yn y polisi iechyd bod ni'n trafod. Beth ydych chi'n dweud wrth i hwyr blaenoriaethau lle byddwch chi o help mwyaf i sicrhau bod yna fwy'n dysgu'r Gymraeg, i bod ni'n ddysgu fe'n fwy llwyddiannus, bod ar gael iddyn nhw yn y llefydd lle maen nhw angen e? Wel, un o'r pethau yw'r system addysg. Nid dyna'r darlun cyflawn, ond dyna un o'r pethau mae angen ehangu mynediad pobl ar addysg Gymraeg. Ni newydd sôn am un o'r sialensef yna. Ni hefyd yn bwriadu darparu bil addysg gyfrwng Gymraeg mwyn bod gyda ni sail gryfach statudol i sicrhau bod hyn yn digwydd mewn ffordd sydd yn deg ym mhob ran o Gymru. Ni wedi gosod nod ar gyfer diwedd y tymor hwn o 26% o ddisgyblion yn blwyddyn 1 yn cael addysg Gymraeg. Ni'n gobeithio bod yn 30% ymhen 10 o lle ni nawr, felly targedau clir. Ond hefyd y moyn sicrhau bod cyfleoedd gyda bobl gydol oes i gael mynediad at y Gymraeg. Ac gan bod ni hefyd yn dathlu heddi llwyddiant yn dysgwyr. Ni jyst eisiau dweud llongyfarchiadau i bawb sy'n dysgu'r Gymraeg. Chybod un o'r pethau wy'n rili glir i sicrhau bod ni'n dweud wrth bawb bod y Gymraeg yn perthyn i bob un ohono ni. A mae rhan fwyaf o bobl yng Nghymru falle allu dweud
rhywfaint yn y Gymraeg a lot fwy yn barod i ddysgu mwy a mwy ddydd wrth ddydd. Ond chi bod, mae lot o bobl, ni'n dallu nhw heddi, wedi wneud camau breision mawr i'r iaith ac yn ei llongyfarch nhw am eu cyfraniad. Ond rwy hefyd yn cyhoeddi'r adroddiad yr adolygiad i'r ganolfan ddysgu Gymraeg genedlaethol. Ac mae rhyw 22 o argymhellion yn hynny, a byddai'n ymateb i hynny ar ôl gwylio'r haf yn y tymor newydd, ond mae'n glir ddigon o'r adroddiad pa mor llwyddiannus mae'r ganolfan wedi bod yn ehangu mynediad at ddysgu'r Gymraeg gydol oes, ac yn gwneud hynny mewn ffordd dros y cyfnod diwetha, mewn ffordd arloesol iawn, yn ymestyn y cynnig yn ddigidol ac yn caniatáu lot fwy o bobl ddod at y Gymraeg, a'r bobl rhaid wrth gwrs yn cyfrannu yn eu cymunedau nhw hefyd. Felly, chi bod statws cenedlaethol i'r ganolfan, cwricwlwm genedlaethol, mae'r pethau yna wedi bod yn gyffeiliad iawn i'r iaith. Bydd yr gair eto, a mae yn yr adroddiad, sef y gosod cywair o anogaeth. Mae rai pobl yn clywed hwnna a meddwl, ardderchog, chymod, bod yn bositif, anog, dyna'r ffordd yma. Chi'n gwybod ymwybodol y bydd rhai pobl yn clywed hwnnw a meddwl, wel, wrth gwrs bod chi ddim eisiau gorfodi, ond onid oes na fan hyn fan draw angen mwy nac anogaeth. Chymod, y drafodaeth ynglyn â safonau mae'n rhaid i cyrraedd, neu pwyso'r bobl i gyrraedd y targedig, os nag i chi'n ei cyrraedd nhw, mae'n atebolrwydd. Hynny yw, oes na beryg i chi swnio'n rhy anogol a ffeind, oes na droi tîm un yn mynd i fod gan y gweinidog hwn? Wel, newydd sôn wrthoch chi am ddiwylliant sy'n mynd tu hwnt i gydymffurfiaeth o fewn y Llywodraeth, a ni newydd restru amryw o dargedau i ni'n cyrraedd, neu falle byddech chi'n dweud ddim cweit yn cyrraedd, felly does dim unrhyw guddio wrth y ffordd bod angen darparu targedau a'i cyrraedd nhw o ran darpariaeth polisi, ond yr hyn wy'n sôn am o ran cywair o anogaeth yw sicrhau, fel o'n i'n dweud jyst nawr, bod pobl yn dod at y Gymraeg gyda brwdfrydedd a bod ni'n darparu y cyfleoedd hynny i bobl allu dod. Chi bod un o'r pethau o'i moyn sicrhau, os gallwn ni, yw bod unrhyw un o'r oed 16 i 25 yn cael mynediad i wersi Cymraeg am ddim yr enghraifft. Bod ni'n ehangu trochi yn y system addysg ni, pobl sy'n symud i Gymru heb y Gymraeg, bod i plant nhw'n cael cyfle i ddysgu'r Gymraeg mewn ffordd, chi bod, sydd yn i caniatáu nhw i fanteisio'r cyfleoedd i ddysgu'r Gymraeg yn y system addysg. Felly, chi moyn creu diwylliant a synwyr, fel o'n i'n dweud, bod y Gymraeg yn perthyn i bob un ohono ni. A dyna beth yw'r cywair o anogaeth. A hynny wir, mae steddfod, wrth gwrs, yn anffodus, fydd na ddim steddfod lle byddwn ni gyd yn cerdded o gwmpas y pafiliwn a gweud, helo, sydd wyt ti ddim wedi gweld ti ers llynedd. Ond mi oedd y steddfod yn hynod arloesol llynedd. Yr un peth eto leni, hynny yw a sicrhau bod popeth ar gael i bobl na, falle wedi bod â diddordeb mewn mynd yn agos at y pafiliwn pink. I ba raddau, eich chi'n gweld hynny'n gosod cywair ar gyfer y dyfodol, falle, yr Steddfod Genedlaethol? Wel, mae lot o'r mudiadau, sefydliadau yn ei hariannu o ran cefnogaeth i'r Gymraeg wedi esblygu, os offwch chi, a wedi gorfod esblygu yn y flwyddyn diwetha. A chi bod, ar y cyfan, mae'r flwyddyn diwetha wedi bod yn sialens i bawb. Ond mae hefyd yn bwysig, chi bod, talu sylw at y pethau hynny ni wedi dysgu wneud yn wahanol, falle'n fwy creadigol oherwydd yr amgylchiadau. Ac pam mae'r hynny yn bethau positif, chi bod bydd pob mudiad yn credu eisiau cadw gafel arnyn nhw, ddim yn lle'r pethau i ni wedi bod yn mwynhau am ddegawdau, ond falle ynghyd ar hynny. Chi'n gwybod, wy'n credu bod pob mudiad a phob sefydliad yn edrych yn eitha creadigol ar y pethau hynny, ond ni gyd eisiau bod nhw mewn awyrgylch lle ni gallu cwrdd â ffrindiau maes y Steddfod. Jyst i gloi, mae yna sôn sawl gwaith yn mhopeth wi wedi gweld ar bapur ynglyn â ail-godi cymunedau, ynglyn â miliwn siarad Cymraeg, ynglyn â thai haf ac yn y blaen, ynglyn â Cymru gref o fewn y Deyrnas Unigol. Dyna fe'n cael ei chwnegu bod tro hyn o'r ysmad yr un fath o Deyrnas Unigol wedi ar gyfer nhw'n clywed. O ran y dyfodol hwnnw sydd yn rhywbeth canolog i waith pob weinidog bydd ydy'n meddwl ar hyn o bryd, a rhywbeth mae'r cyd-weinidog wedi cyfeirio ato fe sawl gwaith rydyn nhw wedi cuddio na gwneud hynny. Dyfodol datganoli, beth yw'r ddelfryd sydd gyda chi o Gymru gryfach? Hynny yw, wrth sôn o bobl Pontarddulais, sôn o bobl Ystalyfera, sio beth ych chi'n egluro iddyn nhw, beth yw devolutionary reset i ni'n clywed gymaint amdano fe. Nach chi gwestiwn clo, ynddo fe? Gwedwch wrth ni gyd, a phobl Pontarddulais yn ei canol nhw, beth yw devolutionary reset?
Wel, chi'n sôn am, chi'n bod ni'n neud nhw fewn cyd-destun Deyrnas Gyfunol. Chi'n bod, byddwch chi ddim yn gofyn y cwestiwn yma mewn degawdau os na newid nhw'r system o ddatganoli. Chi'n bod, mae dyfodol yr undeb yn sicrhau, yn golygu, yn dibynnu o'n credu ar le mae'r drafodaeth yma yn arwen. Hynny byddwn ni ddim yn ofyn am y bydde fe wedi chwalu, chi'n gweud? Wel, mae risg mawr o hynny'n digwydd o'n credu. Chi'n bod, felly mae angen edrych o'r newydd ar ddatganoli. Ar hyn o bryd mae gyda ni system lle mae San Steffan wedi penderfynu faint chi'n bod o hawliau sydd yn cael ei darparu i'r cenhedloedd o fewn y Deyrnas Gyfunol a'r system o berthynas bilateral os hoffwch chi rhwng Cymru a San Steffan yn yn achos ni. Ac ni wedi gweld falle dros y flwyddyn diwetha pa mor fregus mae hynny'n gallu bod, pan mae gyda chi Lywodraeth yn San Steffan sydd jyst dim a diddordeb mewn parchu'r egwyddorion sylfaenol democrataidd yma yng Nghymru. Felly, os ydych chi'n gofyn beth yw'r reset, edrych ar y peth o'r ochr arall yw'r reset, hynny yw pa bwerau, pa hawliau mae pobl Cymru eisiau, dyna'r cwestiwn. A pan ych chi'n ateb hwnnw, dyna fel dylai setliad gael ei adeiladu. A mae angen gwneud hynny mewn ffordd sydd yn sicr a sydd ddim yn dibynnu ar Lywodraeth yn San Steffan sy'n dewis wneud yr hyn a'r llall. Dyna elfen ddemocrataidd y peth. Gofyn i bobl Cymru beth maen eisiau, chi bod o ran pwerau, a wedyn beth sydd ddim yn cael ei ddelio gyda fe'r lefel genedlaethol yng Nghymru. Falle bod hynny'n cael ei ddigwydd ar y cyd ar draws y Deyrnas Gyfunol. Ni wedi cael y trafodaeth yma mewn cyd-destun arall, o chi bod materion rhyngwladol, materion amddiffyn ac ati, byddech chi'n gweld rhaid digwydd ar draws y Deyrnas Gyfunol. Ond lot fawr o bethau eraill yn cael ei datganoli. Byddech chi yn gweld banner cyndeb enfawr fel un o'r pethau cyntaf mae pobl yn gweld pobl yn cyrraedd Caerdydd ar yr orsafdrennau? Wy'n credu bod yn syniad ffôl iawn fy hun. Chi'n gwybod, o ddim yn credu mae dyna y ffordd... Wel, dwydwch y ffrin. Os yna strategaeth Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol i sicrhau bod yr undeb yn rhywbeth sy'n parhau, dyw hynny yn sicr ddim yn ei lwyddo. Y ffordd o'i safbwynt nhw i sicrhau hynny yw parchu egwyddorion democrataidd a bod, y dymuniad yn y cenhedloedd datganoledig i gael system sydd yn decach ac yn fwy sicr ar gyfer y dyfodol. Ydyn ni'n siarad am newid o fewn blynyddoedd, o fewn oes Senedd? Ydyn ni'n siarad am newidiadau o fewn degawdau? Chi'n swnio fel pepau'r beth mewn peryg o chwalu foli nesaf, chymod, os na gen i wneud rhywbeth. Beth yw'r amser yna? Dwi ddim yn credu bod ni'n sôn am gyfnod hir iawn yn y cyd-destun hwn. Chi'n bod ni wedi gweld pwysau yn sgil Brexit, ni wedi gweld newidiadau yn digwydd yn sgil y flwyddyn diwetha. Chi'n bod y syniad bod ymwybyddiaeth ehangach, fydden ni'n dweud, ymhlith y cyhoedd yng Nghymru o rôl Llywodraeth Cymru, o capacity Llywodraeth Cymru i weithredu. Nawr, yn dadl ni yw bod ni'n gwneud hynny o fewn cyd-destun y Deyrnas Gyfunol, a mae'r cyfuniad hynny, chi bod, dyna'r gweithio ar y cyfuniad hwnnw, a defnyddio'r cyfuniad hwnnw fel sail, sydd yn sicrhau buddiannau Cymru yn yr hir dymor. Ond os na gen i Lywodraeth yn San Steffan, sydd yn barod i barchu'r berthynas honno hefyd, a chydnabod bod galw yng Nghymru am setliad amgen cyfansoddiadol, wel, chi'n bod, mae'r undeb yn mynd i chwalu. Jerry Miles, dwi'n credu bod yn amser ni ar ben. Ni'n mynd i agor y drysau fel maen nhw'n gweud yn y Steddfod, a ni'n gweud diolch yn fawr iawn. Diolch.